Mark chapter 3 verse 28 kan 30. Matthew chapter 12 verse 31 kan 32. Naisurat na ito yung unpardonable sin. Pastor, apay adapay lang kadi tibasol nga da ito itatangat simpo. Magaputi kaban bantayan iti bagyo kabsat, agiyaman akmanon iti dating simpo. Nawayan nalpas ti ubla and agyamanak ta agsabat tayo manan and maituloy tayo ti adal tayo. Agpaiso, it has been a question tin napalpalawas concerning dating basol. Ape agi-exist pa lang ata rito eh. Tano agi-exist pa lang rito eh. Kaasi tayo. Iti Mark chapter 3 verse 28 kan 30 kan Matthew chapter 12 verse 31 kan 32. Here is the written record concerning daytoy basol nga mapakawan. It is daytoy basol nga daytoy kat basol nga it was mentioned iti verses nga binasak nga it is a sin against the Holy Spirit, blaspheming His work nga kunati tao nga trabaho iti demonyo iti trabaho na. What is the Bible interpretation iti daytoy? Does it exist? My friend, nagmayat iti question nga na ito eh. Apay-dapay lang ata ito nga basol. And may I say, awanan tatangat simpura ito nga basol. Laglagi po nyo iti teksto nga na ito kat, here is the only mention iti basol nga na ito eh. And pulusan mo makita dagiti apostol nga tinalantanda, kanaan mo nga makita nga in follow-up dagiti disipulo and there is not even mention of this sin, ijay tsimpo nga nagsubli ni Kristo Jesus ijay langit. Dayti nga basol kat naaramid lang dayto ijay tsimpo ni Kristo Jesus nga dato'y dagay suna. Dayto ijay tsimpo nga basol where he is making the miracles, healing the people, dagiti panagsuro na and proving himself by the miracles, and yet dagiti religious leaders and many people, some of the people, kung atayo di chimpo nga di ay, still ibagada nga, he is working and he is doing that work under the power iti demonyo. And kuna ni Christ Jesus, you have committed the sin, the unpardonable sin. It was only a sin that happened ijay earthly ministry ni Jesus Christ. Idinatay ni Kristo Jesus, nagsubliso na di langit, never has been mentioned again by the apostles nga napasamak manan daytoy sin nga kunatay nga daytoy. There seemed to be an end iti daytoy nga basol, ijay time nga natay ni Kristo Jesus nga nagsubliso na di langit. Kasla iti Old Testament. The Lord and God requires the people to worship in the temple and to offer sacrifice. But there was a time when that practice, it was completed. Ngahan nga mas hapul nga aramidan because the perfect lamb, the perfect sacrifice was done babaan kini Kristo Jesus di krus ti Kalbaryo. So there seems to be an end. The temple sacrifices nga diay when the final sacrifice was offered di krus ti Kalbaryo. And that's the same thing dati basol nga ito eh. There was an occurrence, nagrugi, adat napasama ka na. But there seems to be a stop iti timpo nga natayan ni Kristo Jesus kat nagsubliso na. So nga my friend, I am so thankful inikat na di basol nga di. Or else, nobody will be qualified to be there in heaven. No, ading gana natakat, adapay lang dito eh. Gapusta, there is one time ti panagbiag tayo where we consider nga ti trabaho ti Santo Espiritu kat ni trabaho iti demonyo. So I am so thankful for that. May kadwa, Pastor, mabali nagtopic ka ti last days kasi tatakat iso iti mangmangag kan agkarapos iti media. Last days, Matthew 24, 1 Timothy chapter 4, 2 Timothy chapter 4, these are revelations and these are the written records iti panagumay niya po Diyos. Pastor, mabaling ka rin ag-series ka dyan.
Honestly, adat stand ko iti last days. And I would like to be frank that I am a dispensationalist. Iti doctrinal stand ko. Ada dagiti kakabsat, post, thrib, ada tidak duma a millennial, but I go, ije ko na tayo nga the old dispensational stand. There is more clarification on my part. Iti panagadal ko iti last days by using the system of theology or interpreting the last days using the dispensational interpretation of the scripture. Tata, there is one time I was invited to speak iti last days. And expectaran na siguro kot updates on what is happening right now. But when I went there, I said, I will never like, and I don't like, hako kayat nga mangitad iti update concerning dating abanag. The Bible just says nga agsubli isuna, and just like the first nga panagumay na, babanti pa na kainak na it happened, and if he said he will come back again, I will trust that word nga ho nga ulbud isuna. For no nag-ulbud isuna, God the Father will never raise a man, a person who gave a promise and yet he will not keep it. And it will disqualify him iti office ng Diyos. And no panpanunutak di ay, di timpo nga di ay, kung napiman nagiti kakapsat, medyo nakita nga adati na dismaya because de lang tinbagak. Iti 2 Thessalonians. Ti aramidan tayo, we'll just do our work, we'll just give our best to serve the Lord, and if He comes, let Him come. But I will not give an update nga dayto yan, iso na ti Antichrist. Dayto yan yung mangyari ti kastoy. Well, the reason for me nga inahako nga kahit nga agito diti update it is because dayto ti na-disqualify tado nga preachers ti napalabas. There was a time, the World War I, dati thinking dagiti Christians, dahito hindi urayan tayo nga gubat. These are the signs. So, dagiti conquerors, dagito yung Antichrist, nga ibagbaga na iti Bible. Hangman nga nangyari, nalpas si World War I. Dimteng ti World War II, pimtok manan iti gubat ni Hitler. And the people there are thinking, dahito yan iti last days. Tihit Antichrist kat ni Hitler. But it never happened. Dimteng na tsimpo ni Bush, malagip ko di ay, ni Bush, ni Clinton, ni Hillary, ni Obama, ingka natata, ni Trump. Nagaduday na iba-ibaga nga padto, nga isutan tayo Christ. Katay iti sinyalis, nagulo, nagaduti event. And hanmat latangayin maiti Diyos. The worst is, I saw some of my friends, and ada dagiti na dumapay nga papastor, nga nangita iti padto, and yet their updates kat nagkibaltang. It tarnish, rinugitan na iti kredibilidad. And for that reason, I don't like to mention and I don't like to give an update concerning dating banag because I don't like to tarnish my reputation giving an update that later on it won't happen. Tiya ramidak lang, I will just give you what is sure, what is written and mapagtalkan. And kunangaron ni Spurgeon, the prince of the Baptist preachers. Apay nga hangka nga preachment ka nag-discuss ka nagtakol iti last days. Pastor Spurgeon. Tadi na do mga churches dati tus usaran day. So nga dati revival kanya da. Kunapi man ni Spurgeon, ada tinangat-ngato nga doktrina, kanadagdagsen nga doktrina, nga mas masapul amuon iti tao more than iti doktrina ti last days. The doctrine of last days, hantaya mo, no niya ti mapasamak, but I'm sure it will happen. I don't know, doon dagiti nga mangyari nga pestilence, panagputok ti volcano, national calamities, kat dagito iti signs. But one thing for sure, there is a more higher doctrine than this, that these people right now needed it more. And that is the doctrine of the gospel. So, my friend, I believe iti panagumay ni Kristo. But that's the reason why I don't like to discuss iti update. I don't like nga iso ti rason nga ma-disqualify marugitan iti kredibilidad ko iti public nga panangisuro kada kaya.
Okay? But I believe in the coming of Christ. That's why I'm doing my part. I'm doing my best to prepare myself ti panagamay ni Apo that maybe next week, next month, umaisuna, ako mo, 10 years from now, 20 years from now, I don't know. But one thing for sure, He will come. So, I don't know, infant baptism. Pastor, nagtungtong tayo tilas, may panggap ti infant baptism. Kasatno nga ti bautisar ko, nabunyagan ak ti ubingak. Is that valid? Iti sangwanan ni ti Diyos? Nakita nyo ti Acts chapter 2 verse 41. Here is the first application iti local church baptism. The implementation iti kuman iti Apo that go ye therefore, then maramdama, baptize the people. Malpas ng inawat na ni Kristo Jesus nga manubot kan mga isalakan da, we have an obligation nga suruan ni Suda and to include them, to baptize them, to include them iti local churches nga pagruan dagiti kakabsat. Then they that gladly receive His word were baptized. People nga qualified nga mang partake iti baptism ket diti 41 kunana ditoy they gladly received. Implying nawatanda, they have their own understanding and they understood the gospel nga inkasaba ni Pedro nga kunana. Da kayo tinangilan sa akin ni Kristo di Misaya. Da kayo agbabawi kay tanong agbabawi ti basolyo. Agururay ti panagbisita manan niya pulis ket iwasik ta kay di impierno. And for that time, good iti puso da, and they have repented of their sins, and at that moment in time matlang. Since they have understood iti baptism, kahit nangasawan iti baptism, hanga kasla kada tayo, naku nga baptisad, bunyag nga dawis ti mapan ti panunot, kanya dakat they were used of knowing and understanding what baptism is. Karkaro, iti Hudyo, ada di ko na tayo nga proselyting kanyada. They go to another place and preach the gospel, kasla missionaries da gitoy, i-preach da iti napintas nga damag da by the law, by following the commandments of God. Then numalpas, adu ti mamati, makonvert, and didaduma kanyada kat hanpay nga Hudyo, awan ti daradang Hudyo, and yet they would like to believe the faith, the Jewish faith. And at that moment in time, ti kasta dagiti tatao, dagiti Hudyo nga Pharisee and scribes, they baptized them nga awan darada ti Jewish faith, but they baptized them nga though they were Gentiles to be included iti Jewish system of ceremony and iti practice iti faith da. So kasla di Ethiopian eunuch, taga-Africa di jay, kat napan pala nagdayo di Jerusalem. And he understood, so nga kunana kini Philip the Evangelist, aday ti man ti danum, apay niya palang ti rason, kahit ko tagpabautisar. So na mismo tinaybaga, because he fully understood that there was one time in his life that when he was converted to the Jewish faith, iti Sadducees, iti Pharisees, nga dayti nga pamati, di pamati da, he was also baptized ijay tsimpo. Tata nalawlawag kanawatan na iti minsay may panggap kini Kristo Jesus. Isu na mismo tinangibaga kani Philip, kahit ko man timabautisaran, kahit ko nga agawid, nga daytoy nga profession ko, I believe that Jesus' death, burial and resurrection is sufficient nga nang isalakan kanyak. And I would like to show it to the soldiers nga kaduak na I am serious iti dayti nga pamati nga naawat ko dayti nga dalan nga dayti anta. So makita tayo kat there is a baptism that is happening, and to those 41 who are qualified to be baptized are people who have the understanding. No nya tikat nga sawan di ebanghelyo malpas, amo na tikat nga sawan iti bautisar, and ready isuna di responsibilidad nga bakbaklay na iti panakabautisar. Dayti tikat nga sawan, sunam pastor kasat no ay valid nga ta di ubingak nga di ay. I say dayti first nga digos mo iti simbahan. The church probably would give you a certificate nga kunana nga valid, and the government would honor it as valid. But before the Lord, haan nga valid di ay iti sangwanan iti Dios. It is an invalid practice. Nga kunata yung nga, ada may tulong natin sa ngawan ng Diyos, batawan. So nalawag di ay, tata, that it is last. Pastor, ada ka diti degrees of punishment in hell?
Panangkita ang kabsat, ada nga ta? Titi ko na da, halos pari-parehas, ti panakadusa tayo di impyerno. Napindas nga sa lutsod di honestly, that was a question nga damdamagak. But I believe the Bible, iti Hebrews chapter 10:29, would give us the answer concerning this matter. And I was clarified also, iti nakitak ti, nagpaiso niya. Sa amok, pari-parehas nga madusa ti impyerno, ti aming nga tao. Thinking ti dusa, nga ikot pari-parehas tayo. Unless lang dagiti grabing nagaduti pinatay da. They will go to the deepest part of hell. I'm thinking about Hitler or dagiti da dumapay nga tao nga brutal nga murderers iti history nga handa nga nagbabawi tilas iti panagbiag da. I am thinking iti Hebrews chapter 10 verse 29. Kunana rito'y of how much terrible punishment or surer or much horrible punishment suppose you shall he be thought worthy who had trodden underfoot the Son of God and had counted the blood of the covenant with which he was sanctified an unholy thing and hath done despite unto the Spirit of grace. The Bible teaches a degree of punishment. Day lang, siguro tagkiwaltang ti panakawat tayo, ti thinking tayo, ti pinakagrabe nga madusa niya impyerno kat dagiti brutal nga murders. Ng opposite ti Hebrews. Iti Hebrews chapter 10, ibagbaga na, that people who have heard nga nangag dati ebanghelyo, and yet kunada, nga manay ti panangisalakan, masapul nga karigatan. Itrabahuan, masapul nagbalik ang napudno iti reliyon mo, masapul nagiti ti suruto mga seremonya, inggan ti last unction, inggan ti bautizan, inggan ti party, masapul suruto aming alintag iti biag. Tanihapo Diyos tinimaka mo. I came to realize, and I came to meet the verse na ito. The people who will be given a greater punishment are the people who have trodden under their foot the Son of God. Referring nga dagiti tao ket hana patyen ni Kristo Jesus nga manubot ken mangisalakan. Referring to the people who heard the message iti ebanghelyo yet ipapati da agtaltalok ti aramida. They are the very people nga madusa iti kapudutan nga lugar iti impyerno. Hangaw manay ti dara na. And the Bible says, these are the very same people who will be thrown iti kapudutan nga lugar iti impyerno. Scary. That means, sikang agdungdungag, mangmangag mo dito nga mensahe, and yet you still insist aramin mo. The lowest and the most greatest punishment in hell awaits you. No wonder ko na ni Kristo Jesus di Capernaum, dahito ti home-based me, ti ministry. You saw the teaching and you heard the teaching that I've taught you. You saw the miracles, the evidence no sinuak, and yet you have not believed me. No ti Sodom kan Gomora kat napuuran da. Dakdakkel nga dusa te gruray kada kayo. Because of the privilege nga naitod kada kayo, and yet rinejektaryo lata siya. A greater punishment in hell awaits you. Nga mangmangag mo dito nga minsay iti ebanghelyo, and yet hamo pa lang anayon iti dara ni Kristo nga umanay.
Nga hano pala nga talkan, di naramin na di krus ti Kalbaryo. Ngaw manay di. Ngayunam pa lang. Sige, ngayunam, tinaramin na. Sige, kurangam tinaramin na di krus ti Kalbaryo. Ngayunam nga ngayunan. Ika naglukat lang ti mata maramdama. Agmulagat ka lang ti kararuam ti mata ti kararuam. Apay nga ada ka di kapulutan ng lugar ti impyerno. Kapsat, umanay tinaramin na. Umanay. Salamat, kapsat. God bless.